rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmrial zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih a ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi July thla ni nga kum thong hnih kum 23 si. Caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin ramnak bia kan chim hmasa. I nai hrawng Vaurawng hi kan van i ngol pah ruang cu nai hrawng hrang program a tam tuk le kan kip ah khan kanmah cio zong kha kan i manh pah hna lo. Cucaah cun kan man lakṭial lakṭial in caan kan man hmannak si i hipi nei tu cu zan chiar te tuhlan bantukin pehzulh khawh kan man zuam deuh cang lai. Ruah zian na kan thiam nak lai kan in nawl hna. I kan theih cio bantukin i kan ram dothlennak boruak cu mipi kan daih zongah, mipi thinlung a daih zongah khan hi ralhrang lei hi daih ruam ai timmi kan si lo i ralhrang lei nih leikap an daih lo chung cu mipi hi daih awk a ṭha lomi si i he tiah mipi leikap hi kan thinlung an i thawhter ṭhan peng i hliphlau tein ummi a bikin kan ralkap hna biatak tein moral support le material support an herhmi support kha dirkamhnak thazaang thazaang peknak kha bia siseh hla siseh cun neihchiah chawva in siseh a phunphun khan kan rak cawl peng cio kha a biapi tukmi a si i daite kan um i awn au lo cawlcang lo kan um a si ahcun ralhrang hna nih hin an duh paoh in hong kan tuah ko hna seh ti i lam rak sial piak bantuk a rak i chitmi bantuk khi chance a pemi bantuk khi a si dingmi kan si caah khan he tiah a kenkip khan a si thiam ning paoh in rak dai lo in rak cawl peng le hi nan cawlcangh ning a hmaan lo a dik lo kan si kan kan si khawh chung in kan in doh hna tinak kha langhter peng khi a hau i a lang zong a lang taktak i atu ah i naihniam bik ah Tita operation hrawnghrang kha tu ah i dir onh peng si ko. Ralhrang lei nih hin tong ta nam in an kan nam, hruh nam in an kan nam, minung minung thinlung zong keng lo, lungtum rilh bak an kan rilh hnawh le an hriamnam le a ṭha ṭung le zeiti ti awk a ṭha lo ti kha tu kan theih pah lengmang mi kha si. Lungtum rilh lungtum thingtum rilh bak in an kan rilh hnawh ti kha si ko. Le hriamnam ṭha cu ti hong rilh hnawh cang ah khan cun kan ralkap hna hi zeidah kan hei lawh hnga ti kha cu lungmithlam hei suai khawh kha si. Cucaah biatak tein thazaang rak pek ṭualmal peng kha kan hau ko hna i cucaah tita operation ti i atu i kan au cuahmah mi kha a ngol ngol thiam awk a ṭha rih lo. Cucaah cun khakha a lung ummi nih cun thazaang a pe taktakmi nih cun tuzan zong ah hin kut rak samh rih ding le thazaang rak pe ding kan in sawm rih ko hna i cucun kam khat li ah view zong khan rak kan bawm u. Kanmah phei zong kha tu hi hek kan ton hnu hi kan derthawm ngaingai, a dir kho bang dir kho lo bang hi kan um tu ah hin. Le cucaah cun biatak tein Vaurawng hi dir peng sir mipi thazaang hi fun tom ko rih seh ti a duhmi paohpaoh nih khan view zong kha nan kan teimak tein a dong tiang kha rak kan zoh ve ko u law thazaang rak kan pe ve u law cucun follow le share tuah zong kha rak tlolh ve hlah usih, rak tlolh ve hlah u ti kha kan in nawl ṭualmal ve rih ko hna. Khati kan i chem ton cio, thazaang kan i piak cio lawnglawng ah khan hi kan ralhrang hi ralhrang hi a do kho a tei kho dingmi kan si caah cun caah kha bantuk lungput he khan rak ṭang cio ko rih hna si ti kha biahram damnak ah hoi hngah pah zong hin ka van chim duh i cucu donnak ah kan morning star biakku kha hlasa ding ka van sawm lai i amah hla sa khawh khan ka kan khual. Tuzan hi ka hin ka van chim ta ka philh kan Dr. Roding nih a van kan telpi ṭhan. Anih hi tu lio kan dothlenak boruak cun a zei kap paoh hi sol lo, zei paoh a kan chim kho i zei paoh kha update kan tuah peng piak kho tu ding a si. Cucaah tuzan hi amah nih kan ṭhutpi khawhmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran i America ram kong siseh, Ukraine kong siseh, kan ram dothlennak hi pehtlai in kenkip kha bia zong kan van hal ti lai ti cun sunglawi ngai caan hman kan zom hna lai i tu cu donnak ah bia ku hlasa ding ka van sawm. Hello siseh, Dr. Boy kai lawm. Keimah tu hi thuh phak o ka lo lo le nangmah tu hi thuh phak o na lo. Siseh law, atui ka van sak dingmi hi ram iang hlei dawh timi hla kha si lai. Okay. Ram. Kan i lawm tuk hringhran. Kurun biang tan hau sih. Zingthua nih hla ṭha taktak in kan sakpiak tawntu kan vaurawng nungak pawl hi thazaang pek ve hrimhrim zong an phu lawmhpi zong an phu i tulio mipi kan stress tuk lio kan miphun nupi kan vawlei tiang zong stress lio a si i bantuk kan nungak hna nih hin hlaphuah thiam na hlan phuah a ṭha ṭha hlan kan sakpiak mi hi atu bantuk caan ah hin kan herh lio cem caan kan ṭam hal lio cem caan a si i a bik in vaurawng siseh ka dang ka dang online i hla kan sakpiak mi hna cungah hin lawmhnak bia chim ding hi lei kan ba cio ti hi philh hna hlah usih. Tuzan hi Genevieve Sui zong caan sau nawn a kan tlau tak nak hnun tu hi hong chuak kho le tu hi CUAO ah khan a cian a va cian ngai le tu hi a hnu deuh ah khan kha he pehtlai he bia zong kan hal pah la bia zong tlawmpal cun na run na hmuh tonmi zong na kan chim te lai. Le si tu cu hika hin kan khual Dr. Ro Ding sin ah kan hmai van hoi usi law. Si biahalnak bantuk lei kap deuh khin van thok ko si law mi cu zeipaoh kha na van kan chimh khawh ko lai ti kan kan zumh ko i i atu Ukraine le Russia lei kap update hrawnghrang hi na na hmuh ki zeitin a si kha kha hrawnghrang kha na hmuh tonmi chungin siseh law cu ahcun atu hi Ukraine nih hin offensive lei in tu hi hma an la pah ti bantuk hi kan theih le hihi a si maw a si kho ding a si maw cucun te mah kha offensive timi zawn te ah khan atu kanmah kanmah Chinram kan tu kan dothlennak kanmah Chinram siseh kan ram pumpi huap dothlennak ah hin atu tiang kan dirhmun hi defense deuh lawng tein kan kal peng i nai hrawng hrang hi offense lei kap hin hma van kan van la deuh khomi hna hi kan lawhnak tete um pah mi khi lo khi battalion te hna kan ai surrender pi te hna kha an um pah ti bantuk hna kan theih i cucun kanmah Chinram atu i dothlennak lei ah hin teh defense lei le offense lei timi karlak i thil na hmuh ning zeitindah kan tei khawh nak hnga ding ah hin lam a nai deuh hnga timi ti deuh in military strategy pawl hna hi ti deuh in hna hma lau si law ti mang hna khi na hmuh ning chim awk a um si cawng kan chim chih kho pah lo ti khin cuticun ka van sawm upatnak he. E kalom Dr. Boy a si. Ukraine le Russia buainak kan ti lai cu Russia nih Mataya cu chaw maw naingan independent ram pakhat a simi kha February ah nikum ah a va ting kan ti lai cu kum khat le a cheu a si cang i mah kan zoh tikah tu tiang in hi a hmaisa Putin nih cun Russia dictator Putin nih cun zarhkhat hrawng ah phiuh kha a tim mi a si. Ralkap tating maw thong zakhat he a luh chihmi kha si. Cun a hmaisa ah background mal tlawmpal te kan kal ṭhan lai i thong hnih le kum 14 ah Crimea Chunsue timi uh, Black Sea ah hmunram a nuam taktakmi uh, pension la pawl milian pawl mirum pawl an umnak Crimea Chunsue kha Russia nih kan ram a si tiin Ukraine ram in sin kha a chuh. Kha lio ah zong kha do, donak rak um. Cun kan theih bantukin kum thong hnih le kum 22 ah Ukraine nih khan hi bantuk cun a si khawh lo Russia hi a ṭihnung um tuk. Mah caah NATO ah hin ka lut law law lai. NATO ah hin ka lut lai i humhimnak a ka a kue ka ngah lai ti khan NATO a lut a tim. Khakha Putin nih a duh ve lo. NATO a luh ngaingai ahcun a ṭhuat khawh ti lai lo cu. NATO cu ram 30 an si. An article number 5 ah khan NATO member ram pakhat a rak dotu cu NATO ram vialte nih do ding a si ti kha article number 5 ah fiang ngai in an ṭial. Kha, khami hlan te ah Putin nih khan uh, Ukraine chung kha a lut. Mah kha a background kha si seh law. Tu. Tu ah zarhkhat hrawng ah ka ting dih lai, Kiev myuro ka ting dih lai i Russia Putin nih cun ka duhmi keimah milai, keimah minung Tamara ah ka chiah lai ti a si man king kha kum khat le thlaruk dengmang a si tiang hi a awng min lo. A awng min lo hlei ah Russia hi tu hi a sung deuh cang. Donetsk le Donbas area pawl maw pine pahnih te hna cu a va ting mu. Kha zong kha tu kha Ukraine lei nih khin he tin an nor ṭhan. American nih letnet a pekmi hi billion tampi a si cang. Khatin kha a si i tu Ukraine President Zelensky nih cun tanpian thusit offensive ti cu thusit a si ko defensive cu defend maw khuhkhang kum khat le thla ruk chung kha cu khuhkhan sit defensive warfare kha an tuahmi a si. Tu cu kan ṭhawng deuh cang tiin offensive taihpuai thusit sinin kan tuah ṭhan lai ti kha a ti i tu ah hi cun full offensive cu a tuah rih lo kan tuah lai ti kha a si cang. Cucaah cun kan zoh ning ahcun Ukraine hi a ṭhawng ve taktak. Cun NATO hi tunaite ah Sweden zong cu lut ding a si cang. Turkey nih Turkey ram pakhat lawng nih a kan kuat caah khan a si i tuchun ah zong US President Biden nih Sweden hi cu lut ding a si NATO a ti. NATO pawl kha an ṭhawng chin lengmang. Cun an bom ning tu kha American nih khan jet fighter F-16 zong kha a pek cang lai. Tindan an, an kai lio a si. Ukraine uh, pilot pawl kha mu. Ka bantuk um. Cun uh, tampi nih kan rak theih lai. Kan dung thla June thla zarh hnih hrawng a raumi ah khan June thla ni 20 le ni thum ah khan Wagner Group timi Putin nih a hawipa uh, Yevchenko Prigozhin timi pa pitu sit kan ti lai cu kan theih fiang nak ding ahcun uh, Russia ralkap ngaingai cu an si lo i minung thong 20 le thong nga ralkap an ngei Wagner Group timi kha um kum thong hnih le kum riat in an thok cangmi a si. Putin kha a rak bawm ngaimi mitu kan chimmi uh, Crimea an ting lio ah zong kha Wagner Group kha an hmang ngai. Cun uh, Prigozhin kha Putin i hawi kum 30 a hawi a rak si. Cun Prigozhin kha sipuai tama Russia ralkap pawl dihlak an eidin an lunch box kan ti lai cu kha vialte supply tu kha si million mi rum ngaingai si. Kha kan dung zarh hnih June thla ni 20 le ni thum ni 24 ahcun tapung a ṭhah cang. Putin kha a duh ti lo. Putin pawl nih ka Wagner ah bom an thlak. Wagner ralkap pawl tampi a that tiin a duh ve ti lo i khi Ukraine in kha a chuak i Ukraine tingtu kha si ve mu. Ukraine in kha chuak i Russia ram ram khua pahnih a va ting. Cun Moscow ah a luh a tim cang. Putin kha a phiuk ding ti bantukin. Khat tikah Belarus president nih khan ah mah inn cu a ṭha lo a ti i Jawin khi sihsat yi a rak tuah i tu kha Prigozhin cu le an ralkap tampi cu Belarus ram chungah an lut. Ukraine an um ti lo tinak si cu. Cu bantuk tete kan tuat ahcun Ukraine nih khin tampi a nor cang. Kha tu mitu Nazi pathum hrawng Nazi pathum pali hrawng ah zong kha tarin pakhat a rak lut. Khi Ukraine nih khin Donetsk ah Russia pawl i datsi datsi tu hlawngkan datsi an chiahnak hmun nganpi kha American nih an pekmi HIMARS dungci in an kap i mei a kang dih ti kha si. Kha bantuk khan a um i tu hi zeidah an lawh lai? Ukraine lam hi a thawng ding zong khi zum um cang ngai a si. Putin lei khi a sipuai zong cu a chiah American le European Union pawl leilung tlun nih sipuai an phiat tauh pik su ca khen sipuai zong a chiah ti bantuk kha si. Taluk khi a bawmtu deuh a si. Asinain Taluk kha kan dungah American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Antony Blinken a feh ni hnih chung an sui nui. Taluk a dihka cu Taluk nih Russia bawm ti lo dingin ti bantuk. Cun kan dungah President Biden nih India ဝန်ကြီးချုပ် Modi America ah a hruai maw an i tong i ka bantukin Russia kha a thi cem. Amah lawng um ding khan an tuah i cucaah cun Russia zong khi a tha a der chin lengmang. Zeidah lawh lai ti kha cu chim khawh a si hrih lo mu. Ukraine nih a tei ngai tiah ka hmuh ko. Ka tiang ma si rih lai. No. Nga tiang kha si hrih seh. Se se se. Si si kan i lawm ngai ngai si Wagner Group kongkau zong kha si na van chim chih i kha kha hopon tu lio cun i kanmah ram he ai lomi Min Aung Hlaing nih ai bochan taktak mi i Russia cu si ko kha bantuk Wagner Group hna van chuahmi kongkau ah khan mipi zong theih kan van duh ngai cio mi si le si ka van si ka van peh ṭhan te lai le si chan karlak ah si tu lio hi kan si Tita operation kongkau kha hnak kar tenh peng bu te khan bia hi ngai chih pah ko si law kan ralkap hna dirkamh taktak an hau. Atu lio hi a phunphun ruangah thil a phunphun ruangah tu lio hi mipi nih kan ralkap hna thazaang kan pek ning hna hi tu hi a ki a ṭumchuk ti hi hopoh nih kan feel cio ning kan hmuh cio ning khi si i hihi a si ding ning khi si lo. Le mah hihi ralhrang nih hin chance ah i lak i khakha annih nih khan biatak tein zuan hnawh chin lengmang ding bantuk khin a um khomi khi si. Le cucaah mipi nih kan thinlung biatak tein kha khi upgrade kan i tuah ve i update kan i tuah ve i dai bak lo rak cawl cio hrim kha a haumi khi si. Hi vialte kan pasal ṭha hna nih khi an nunnak an pek cang. Atu ah kan cheukhat kan ralkap hna hi anmah minung le kap sining hin cun an tha zong kha chia ngai ve tawn. Asinain kan pasal hawi nih kan hawi le kan hawi le nih an khi an thih takmi khati hi kal tak ding ka si kho bak lo an ti i cu bantuk bak nih cun a hren hna deuh khi cheukhat le bang cu an si. Le naite zong ah kan chim cang kha nai ci kua te i mitthli he ruak a pumi ruak a putu kan hawile hna ruak kha atu kan pu ṭhan e an ti kha si. Kha a taktak si. Nai nai ci kua i an hawile ruak lungfak taktak in ngaihchia taktak in ngaihchiatnak mitthli le hacang rial bu he ruak a putu hna ruak kha atu an put ve ṭhan cang. Cucu atu kan dirhmun cu bak cu si. Cucu maw mipi nih kan zoh sawh ko hna lai. Hakha hi movie bantuk ka bantuk rak zoh sawh ding ah khan a si kho lomi a si thiam lomi a si i cucaah hi ralhrang hi mah le zawn cio in hechet ti rak doh rak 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 dir on kha a haumi si caah an herh cemmi cu atu zenkuan hrawnghrang kha si ko tu ah hin cucaah cun thazaang kan pek hna i rak kan dirkamh hna i ti ti hin bia in siseh hla in siseh ka bantuk an herh an herh cemmi zenkuan chambau lo ding te i kan dirkamh dingmi hna kha cu mipi kan dihlak tein kan rian hrimhrim ka si ve. Cucaah cun khali kap ah khan kan lung khi kan thinlung khi lungsiram ko in um hlah usih. Ka bantuk thazaang kan chuah lo khan cun thil a tuah thil bang a tuah lomi ai hngilh thiam lomi siarem lomi ei zong ei zong a ka thaw lomi riantuan tha zong a nuam lomi bantuk hi a ngai din kan si ding si. Atu bantuk caan ah hin rawl i ka thawt ngang le mitku thawt ngang le um khuanom ngang i um mi hnangam ngang in um um caan a si lo ka bantuk cu saram bantuk i minung thinlung keng lomi kha kan si bia ka si ko lai. Cucaah cun zeitel zeitel cu ka tuah ve hrim a hau timi lungput te he kanmah lawng kan um zong ah hin ruat ko hna usih. Cucun hi bantuk tete program tete ka dang ka dang i i dothlennak cai tlang aunak zong ah hin zeitel rak i tel khawh le thazaang rak pek khawh le rak ṭan ṭan rak ṭanpi khawh kha rak i zuam cio hna ti kha ka van chim duh ṭhan ko. Le Siseh update te zong kha kan van tuah le tunai kha hawi dang an vei hlan ah an khan biaku kha update ding pakhat te pakhat ummi te ka van piak mi kha van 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 update ka van sawm ta. Hello siseh update ding hi mipi a kan zohtu vialte zong kha update ding kan vun nei lo ngai le update ding kan sifak tuk tiah khan kan van in ti peng hna na tiin khan a zei kha aa hlei lo le a van kan pe mi nih cun khatte tu hi van than usi law ka zawn hin Vomkua khuami Khamh Bik sinin dollar 100 Vomkua khuami Khamh Bik sinin dollar 100 cun Jenny Ni Cer sinin dollar 100 dollar 200 bak rak lut le a kan petu nan cungah kan i lawm tuk tin langhternak kan zapei thangpin beng ta hna usih law kan i lawm tuk hringhran. Cun Ceu Thang sinin dollar 200 a rak lut ṭhan. Ceu Thang sinin dollar 200 a rak lut ṭhan le kan i lawm tuk ti langhternak kan zapei beng rih hna usih. Kan i lawm tuk ee petu cungah kan i lawm tuk. Sia sia pu pu Thawng nang te update hnan nei maw? Cun update lawng si lo khan ka khan Dr. Rodin sinah khan bia van hal ding zong siseh ka zong khan nangmah kun ah caan ka van pek ta lai. Hello, siseh, Dr. Bawi ka lawm. Si, cun Dr. Roding bang kan telpi khawh kan lawm tuk. Tu lio kan dothlennak hi khattelei ah kan kip hin live hi rak thlah si. A zohtu zong hi i zoh phak cawk lo ding phun khin um si. Khattelei ah thawngṭha rak chim cuahmah mi live thlah si. Khattelei ah rawl ei cuahmah mi live rak thlah si. Khattelei ah ai nuam cuahmah mi live rak thlah si le a zohtu zong hi i phak zaw lo ding phun dirhmun ah kan van dir pah cang. Sihmanhsehlaw hika ah kan Chinram luatnak ding ca taktak i thinlung dihlak te i ai pemi le a ruatmi cu hika ah ralhrang kan dohnak ah a zoh zong in view zong siseh share zong siseh phunphun in phaisa zong siseh thazaang nan rak chuah ṭhiamṭhiam ko. Nan cungah kan lawm tuk timi kha hika hmasa chim ka van duh le Dr. Ro ding kha Russia le Ukraine kong hi tlawmpal te van hal chap ka van duh ko mi cu a ruang cu Russia hi a ṭhawng taktak bak tiin ruahmi si vawlei cungah US dah ti lo cun a van changtu ah ruahmi hi si ko i nuclear le lebang a ṭhawng bik suro tiah in an chim in ka theih le ka palh khawh. Russia le vei le US le China he zeitin thla si timi khi hopo nih khin vawlei cung ral lei i van zoh ahcun hiti kan cuanh cio mi hna kan si hna khawh. Russia hi tu hi kan theih ning ah ralkap pawl hi ting hnih le thong sawm thum leng an thi cang ti si. Hi a hmaan lam hmaan lo zeikhan law. Macun vei ah Ukraine ram chungah hin Russian vanlawng hi a zuang ngam bak ti lo tiah an ti. A thlak lengmang la a zuang ngam bak ti lo vanlawng zuannak hmunhma a nei ti lo tiah an ti timi kan theih. Mah kha kha pahnih bantukin van kan van kan ruah piak law. Cun atu i an min kha na van chim le ke le bang cu a chim bia zong ka thiam lo wokna group na van ti maw khan hna lawng si loin amah ralkap lei an lut lai pawl si dawh an si minung pahnih zong an tlau ti bantuk khan chim le khakha a hman lam hman lo zeithla law timi te kha le hi dirhmun an dir ah hin cun lungrual lo ngai i raltuk cu teinak lam cu har ngai ngai cangmi dirhmun hi kan hei ruah khawh tawk cun kan hei ruah lo mu. Cu dirhmun cu phak dawh an si i hi hi nangmah nih hiti i na hei cuanh ning le news tampi na zohmi chungah Ukraine hi teinak lei ah an kal cuahmah tiin hmuh khawh a si ko lo maw ti ti khi van ruah awk ngai khi si. Le hi khin nangmah tungtat chiat zong in nangmah hiti na hei ruah domh zong in siselaw van kan pe piak chih tuah law ti ka duhmi cu kanmah Chinram lawng si loin atu Nawi U Taw Hlan Zi Min Aung Hlaing nih hin a hriamnam ṭha bik cu vanlawng zeimaw zate a neihmi kan nih nih cu kan hei neih lo ruang tu bik ah khin si in kan ruah le ti. Hihi a zeimawzat a neihmi vanlawng ruangah hin kan ral tuk kha a har camnak an si kaw. Hi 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 nawi u taw hlan he pehtlai hin van peh ton awk zeitin thla nangmah tung dat chet kan ti lai ti. Hi khi khi kan thachiat ka kan thanuam ka zong cun van peh ta ko ning law biahalnak phun bantuk zong in an biuha kha Ukraine kha an hlen deuh rua. Sniper pawl team kha tam deuh an hmang rua phun an um. Le kha pawl te zong kha theih ṭha si ko tiah ka van ruah i kan ral dohnak han bawmtu zong si kho ngaimi si tiah ka van ruah i kha hrawnghrang te kha van theih deuh ka van duh ngai le nangmah nih nangmah nih a rem na tinak tiang van kan chimpiak ṭhan lo tiah ka van duh ngai. A si, ka lawm. Uh, pakhat cu casualty minung a thimi, ralkap a thimi te hna khi cu detail cun uh, chim cu a har i a si na chimmi zong kha tampi a hmaan ko lai. Kei ka hmuh ning ahcun tu tiang in cu Russia khi thong 70 hrawng an thi mu. Russia thong 70 hrawng an thi i thong 240 uh, na ting li tong mu hrawng kha thi khai dan ya an ngah ti bantukin ka hmu i zeizong a siah a tampi cu an thi ko. Cun Ukraine lei khi thong 20 an thi cang ralkap mu. Cun uh, ting khat le thong 30 hrawng kha danya ngah mi hliamhma ngah mi an um ti hrawng te hna a si i a dangdang cu a tampi um ko lai. A si. Uh, na halnak a hmaisa lei kha kal sehlaw si super power ngaingai cu leilung tlun ahcun pakhat lawng US lawng a um cang i cun Taluk le Russia te hna cu uh, in aji taktak kha an si ve. Khi anu miu thik phu an ti warhead atomic warhead anu miu bomb kan ti lai cu atom bomb nuclear bomb ahcun US hnakin Russia khi a ngei tam deuh. Thong nga hnak khi tam deuh a ngei mu. Khakha si i cun ralkap zong cu ting tampi a ngei. Reserve a yan tat thon cu cun mitu kan chim bantuk Wagner Group ti bantuk khi Cisa sittat pitu sit bantuk khi cu tampi Russia khi a ngei ko. Asinain Mithiam pawl raldonak raldonak lei pehtlai i mithiam sit ti pawl nih sityi ti pawl nih an chim an tuat ning ka, ka relmi pakhat ahcun Russia khi kan zum bantukin anmah le anmah an chim bantukin an letnet Korea khi a khit mi ti lo ti hi tu Ukraine taihpuai hin a lang tuk an ti. Tahṭhimnak ah an tengh tengka kan ti lai cu. Tengka te hna khi khi tampi a rawk dih kha mu. Ukraine Ukraine ralkap nih an kap i tampi a rawk. Cun an communication set tuai i lancawng te hna kha bantuk thil dang hrimhrim khi an Russia pawl thilri ral ralthuam an ngeihmi khi khetnoh ciah tuk pei an rak ngei hi kan zum bantuk a si lo ti kha an hmuh ning an rak an tialmi zong khi tampi ka rel. Cun American lam nih khin amah NATO ram a si lo caah Ukraine cu NATO ram a si lo caah American cu ralkap khi kudaing in American ralkap NATO ralkap pakhat hmanh khi lut khawh a si lo. Asinain an hriamnam an ngeihmi a ṭha cemmi an kuat i tu kha Abram tengka leilung tlun i a ṭha bikmi Russia nih a ṭha bikmi cu T-72 tengka te hna si. Kha hnak i a let tampi a ṭhami American nih pek a tim ti bantuk. Cun German nih zong tengka tampi a pek. Cun mitu ka chim bantukin F-16 fighter zong kha American nih pek a tim cang. Kha bantukin cun dungci. Pakhongtan Pakongthan dong cian te vanzam kahnak tank kahnak HIMARS te hna kha bantuk kha surface surface to missile surface to khemi kah khawhnak maw missile tampi a pek i kha pawl he khan tampi teinak an hmu ti kha an tuah tikah Russia hi kan zum bantukin khithmi letnet ngaingai hi a ngei ti lo. An khithmi lo taktak si ti kha a fiang an ti. Cucu tampi ka pom. Cun an minung an thi zong khi tampi a zeizong a si ah tating tating hrawng an thi i ting hnih deng ting ting hnih le hrek kha danya an ngah timi cu Russia zong kha tampi a ṭhihkhaih cang timi kha a fiangmi a si ko tiah ka hmu. Cun vanzam te hna Russia vanzam te hna an zuang ngam ti lo ti zong kha tampi a hmaan ko in ka hmu. American nih khin patriotic patriotic dongci khemi space kakuai sanit kha maw kha Ukraine a pek cang. Cucaah tu kha tampi Russia nih vanzam lawng chim lo rocket i an rak kah hman kha Russia nih a kapmi kha Ukraine ah an khua chung i tlak a tlak hlan ah van van chungah khin van chungah khin tampi 90% hnak tam an rak kap khawh cang. America nih a pekmi patriotic dongci pawl he maw missile pawl he kha tikah cucaah cun a si. Ukraine nih hi tu hi cu a za cang khuhkhan yi sit defense warfare si loin offensive warfare kan tuah cang lai ti kha khatin an chim khawhnak kha a si tiin ka hmu. Cu cu a si i na halnak a pathumnak oh, khami hlan ah ralkap timi le sit in a timi cu ram pakhat i sipuayi he daihyaih a chu cami si. Ram pakhat sipuayi a ṭhawng ahcun an ralkap an ralthuam zong a ṭhawng lai. Tu cu leilung tlun nih kan theih bantukin Russia kha sipuayi piksuh an tuah tikah tu khi zeihmanh sipuayi khi a ciah tuk cang i a cheukhat cu Iran ram nih a sermi Iran ram nih a sermi drone te hna zong khi Russia nih a cawk cang. Cun kan dung ah Ruma thu a hmaan ngaingai maw cu theih hlah. India te hna Kawlram te hna ah a rak zuar cangmi lennet Russia nih a sermi lennet pawl zong kha a cawk ṭhan ti bantuk zong khi tarin kha a rak chuak mu. A ram chungah ṭhokluk i a neh ti lo mu, a ngei ti lo. Kha bantuk te hna kha um tikah khin an sipuai a chiah i sittat inn ah zong cu tampi a chiah lai ti kha ka hmuh ning a si. Na halmi ka let khawh maw cu ka thei lo. Si si si. Tha tuk tha tuk kan lawm tuk na van kan leh piak dih ko. Le kan pe ko Dr. Boy. Chim ko. Tunai kha mipi lei biahalnak maw ka hin Lal Thang kan halmi kha VOA nih chimmi Russia nih Kawlram ah ralhriamnam a rak zuarmi kha Russia nih a hal ṭhan an timi kha a si a si maw kan a ti deng maw cu cu chim Ami kha si direct in ka hei let lai i phun hnih in chimmi an um. Russia lei nih cu kan cawk ṭhanmi a si lo. Kanmah agreement kan rak ngei bantukin kum nga kum hra ahcun khi piuhpin thingting hmuh kha tuah a cu cang mu. Cucaah India le Kawlram i kan kan zuar cangmi kha piuhpin thingting i a thar i tuah ṭhan ding maw renew ding ah Russia ram ah kan cahmi si ti ti kha version pakhat a um. A cheu nih cu a a si lo mi tu ka chim hmaisa bantuk khan an ram ah letnet thukluknak um ti lo tangka zong an ngei ti lo cucaah Kawlram Min Aung Hlaing sinah an zuarmi te hna zong kha a lak ṭhan rih ti in an chimmi zong cu um. A ngaite i a hmaanmi verify khawhmi cu a um rih lo in ka thei. Si, si, kan i lawm. Dang zong kan van hal ṭhan te lai le America lei thawng kong zong siseh, Kawlram lei kongkau zong siseh kan van hal ṭhan lai khawh in. Genevieve kha nangmah lei ka van hoi ta le nai kha CYO hna khan na van na va cian ngai rua le kan hi kanmah buai kan rak buai cio khawm hna kan rak zawh ve ti khan kan um le zeihlan cem update update kha na van tuah lai cu khawh cun CYO kongkau kha na hmuh na tonmi nang hi CYO he kan pehtlai cemmi na si le CYO lei hi atu kan dothlennak ah hin kan mino hna hi nangmah nangmah nih khuacaan te na va kalnak tete cu an cawl pah na va na va pal kai mi te cu mu le ka dang hi an hi mipi theih awk tlak khin kan mino lei kap hin dothlennak caan ah hin an cawlcang lo ngai le zei zeitel hi na va ti khawh mi hna um maw zeitel zeitel hlawhtling mi hna na um maw thazaang hna na pe na va pe kho pah hna maw ti zong kha van hal chih zong ka van duh kha nangmah caan ka van pek. Hello, siseh ṭha ka lawm. Ko hi ya zan li nili chung se ke cu zan hnih hla ka sa mi se ne khan CYO ka cu um thei bantukin puai ngan pi se kai tel pi ca khan khi tlawmpal te ka cung pi i ko khi pit pa le tu lo se ko chok lo le tu zan cu varong ka thut lo na sa tuk a ngai zong kan ngai tuk na hla zong kan van sak pi kho lo ko a ṭha ṭhan ti khan la kan sak pi a ṭha ti lai cun zeiman chim hlan ah khan Uh, update ka rak tuah ta lai mu. So atu hi um, update hi khoi. Oh eh Pa Van tlang tlangrua Pa Van tlangrua nih khin dollar 100 uh, tuzan ah an kan pek kan lawm tuk hringhran. Uh, amah hi naite cu ka rak ṭhu kho lo le amah hi naite ah uh, zan fatin tein tangka a thawhmi si tiin thawng kan theih i kan lawm tuk hringhran. Atu hi kan dothlennak khi mu uh, khi tlawmpal te tlawmpal te hi caan a rak sau pah kan ti ko lai caan an rak sau pah tikah khan caan a sau tiang tiang khi kan nan hnek khawh ding khi a biapi tuk mi si. Ya ti cun ralhrang nih khan cun mah kha an kan bawh peng mi si. Zeitik ah dah kan lung dong dong ti lai kan lung vei ti lai timi hi an kan bawh peng mi si tikah khan hi bantuk caan saupi tlang kan au lio lio ti ah hin hi bantukin zan fatin te tangka a thawhmi nan ummi hi kanmah ca hrimhrim ah thazaang ngan bikpi si timi kha van chim chih ka van duh. Kan i lawm tuk hringhran le um, ram chungah biatak te ral a domi kan kan ralkap pawl zong khi mah bantuk nanmah nih tangka nan thawmi mah bantuk zan fatin te nan thawmi thawng kha anmah zong khi tampi thazaang an lak tuk lai timi kha zumhnak kan nei le mah caah khan um, hi bantukin um, tangka nan kan thawpiak mi cungah khan kan lawm tuk hringhran i anmah amah bantukin khan tampi uh, kustam khua rak kan zuam piak rih ko u ya ti cun hi ka hmun kan ni nih kan tuah khomi cu tangka in ral do kha si ko mah kha kan chim pengmi bia si ko na tin uh, kan remind kan remind ṭhan rih ko lai i tangka hi kanmah nih ral kan do ve mi si caah tangka in ral do ti khawh i zuam chin lengmang ko usih timi kha uh, van chim chih ka duh ka lawm le uh, tutan CYO cu ka va i tel i um, CYO cu kei cu kei cu uh, state kip ka kalnak ah khan Missouri CYO le Missouri CYO le Seattle CYO hi uh, ra ra kan tuknak ah khan tangka bak in khan voi hnih uh, Missouri cu voi khat Seattle cu voi hnih in khan um, uh, kan ralkap pawl ca ding tangka an rak thawh bal le an rak cawl mi kha ka rak hmuh le an state ka kal zongah khan an mino pawl khi uh, um, zeitluk in dah kan ram le miphun caah khan rian an ṭuan duhnak thinlung an nei timi zong ka va hmuh khawhmi si. Le CYO pumpuluk pi in khan cun uh, nan thei bantukin kan anmah zong a chunglei an tuahmi cu a um ve ko. Natein khan an langhter khawh lomi zong kha a um ve caah khan uh, a ummi cu si ko natein atu tan CYO hi an tuah dan hi cu uh, atu tan CYO an hmuhmi chungah khan an hmuhmi chung cu kan ram le miphun caah a si lai timi an, an chimmi si caah khan hi event an tuahmi hi um, uh, kan ram le miphun caah si ah khan cun a ṭha tukmi si ko tiin ka hmuh i atu tan um, kai vai talmi zong ah khan an nih biachimtu an sawmnak ah kanmah Vaurawng team zong an sawm le mah khan uh, Salai Bawi Lian Mang zong an sawm le tiin NUG lei in uh, hluttaw pakhat zong kha an sawm ve i uh, tampi bia an chimter tikah khan anmah zong nih mino mino pawl sinah khan thazaang peknak le kan ram le miphun philh lonak ding le uh, kan ram caah khan zei, zei uh, rian kan ṭuan zeitindah mino pawl nih tampi rian kan ṭuan hau timi thazaang tampi an kan pek tikah khan ka zumhnak ahcun a rak kaimi mino vialte khi uh, tampi um, an thinlung chungah zong a um lai i kan ram caah khan tampi rianṭuan duhnak thinlung zong an nei an nei lai tiin zumhnak ka nei le uh, CYO. chung i president siseh board member siseh vice president siseh mino vialte cu kan ram le miphun caah khan thinlung tampi an nei i kan ram ca khan rianṭuannak thinlung tampi an nei timi kha cu keimah nih ka va hmuh khawhmi si le mu mah le ca zongah khan tampi khi kan ram ca khan tampi a hruaitu le a hruai a hruai khotu le kan ram ca rianṭuan khotu mino hna an si lai timi cu keimah cu zumhnak kan nei. Le atu tan CYO an toral CYO even an an tuah dan le an toral dan pawl ka zoh tikah khan zohchun awk tlak bochan awk tlak mino pawl an si i kan ram ca zong khan bochan awk tlak a si hrim lai timi kha keimah nih kha ka hmuh ning si overall in cun a ṭha tukmi si tiah khan ka hmuh ka hmuh ve mi a si. Le keimah tu kha cu hla ka va sa i keimah zong kha entertainer of the year laksawng kha ka pe i ka zumhnak ahcun keimah kha ram le miphun caah te khan hla tampi ka sa ve mi si caah khan mah caah khan a ka pe mi si ko lai ti khi zumhnak ka nei le mah laksawng na kan pek mi cung zongah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi ka hei ka hmun van chim ka van duh kha mah vial kha si ko seh. Pu Pu Thawng ka lawm. Hello, hello. Siseh, na lawm tuk. Hinivi, hinivi hi biatak te in kalnak kip ah hi ral ralhrang kan tei khawhnak ding ah biatak te in au peng mi si cungah kan lawm tuk. Ka Doctor ding kha zeithlen na law na line kha a dir mi ko lo lai a dir lo di Doctor Boy line kha van dir le nangmah line kha dir ve hlah tiah ka van ruat pa le si. Hello, hello, hello. Ha. Vei ah atu lio Kawlram lei ah kan van kal la le cun American lei hna zong kan van kir ṭhan te la le Doctor Boy kha a line van van rem cuahmah le van rem ko rih selaw. NUG lei cawlcanghnak zong siseh cun hika ah ralhrang kan dohnak ah PDF pawl lei zong siseh kan cawlcanghnak zeimawzat update pek awk na vang kan neih khawhmi um hnga maw? Zeithla NUG lei cawlcanghnak zong kha zeitluk fang thla kar an hlan khawh ning zei kan ti lai kan ṭhawng deuh co mo maw hei ti bantuk mu meithal hna duhsah tein an damh kho co mo pah maw duhsah duhsah tein an an rian kho pah maw tiah kan ti lai cu hi pawl te kha cun Min Aung Hlaing a dirhmun zong van kan chim ruah pah chih ko law khat tiang khan van kal rih u si law Dr. Boy la min ram pa chuma lama zong van ten ve te lai nangmah kha Kawlram lei cawlcanghnak van nangmah caan van pek ṭhan. Oh, ka lawm, Pu Thawng ka lawm. A biapi ngaimi na ka hal i asinain NUG a vialte kan dothlennak hi a tampi a thukpi cu tampi ka thei ve lo i cun a hleice in a bik in sit-yi kan ti lai cu kahdonak lei hi tarin mi a um lo ahcun tampi ka thei ve lo i cucaah cun tampi ka let khawh lo zong a si khawh men. Tu cu kanmah zong kha mitu Ukraine kan chim bantukin Kakwe Winji U Yi Mun le Pi The Winji U Lung Ko Lat te nih cun Tayawin i an chim cangmi kan Yayi Tamara NUG Yayi Tamara Duwa Lashila nih zong a chimmi cu tu hi Khuhkhang sitpue defensive warfare si ti loin offensive lei kal dingah khu sitpue tuah dingah kan kal lai kan i timtuah cang timi kha a si. Tampi cu kan ready cang an ti ve ko. Cun a hleice in tu kha Karenni Hlan ahcun kaya kan ti mu. Anmah nih cu Karenni ti kha an duh deuh i he ti khan pyine lam ah khin PDF lei kha an ṭhawng taktak. Kan dung zong kha Kawlram tatyin tung ya tung se chau ma tung ya li se chau ma tatyin pakhat pi in lennet an si. Asinain tatyin pakhat pi kan ti nan zakhat hrawng lawng khi an si ve. Cucu NUG nih zong khi tarin kha kan thup deuh, an thup ve deuh. Zei ah tiah cun Min Aung Hlaing te nih he tiin mah pawl kha Thailand sinah PR an pek i khami Alin Win mu PDF sin i Alin Win Tadin Hmu le ralkap zakhat te hna kha Thailand sinah an dil rak ap ṭhan dingin. Cucaah an lungchung i kha zoh a hau caah khan an datpung te hna zeikim an letnet zeizat dah an rak put ti bantuk kha detail a te sik in NUG nih tarin thok pian hmuh a tuah rih lo. Caan a caan a kim tikah cun tarin an thok pian ko lai. Kha bantuk khan Karen ni lei ahcun kha asuya zong an din cang kha mu. Karen ni ukchuk i kong si an din cang. Kaya pi ne khin. A hmaisa bik a si. A cozah pakhat an, an, an phuan cang. Kha bantuk in ṭhawngnak tampi an ngei. Cun NUG tang i PDF pawl khi tanin tari taing kan ti, tawngpaing taing sit ti ta. Khimi ah khin an ṭhawng ngai. Cun tunai ah hin Mandalay, Naypyidaw pawngkap Rangoon tiang in tarin nan rak zoh ahcun nan hmu lai. Thusit an sin khawh cang. PDF pawl nih Rangoon te hna ah a zumh lonak ah khin an tuah khawh. Kha bantuk cun Sagaing ah zong an ṭhawng. Cun khatlei ah cun Min Aung Hlaing nih khin a hlan hnak i sual deuh in an sitcawng tampi Nemi Sumuyi a duh caah khan a tuah ve ti kha a fiang. Cucaah cun taihpuai donak cu kahdonak cu tampi a zual chinchin lengmang te hi kan hmuh ning a si. Cun myohpa in kan zoh tikah Kachin lei zong khi an ṭhawng chinchin ko. Kan dung ah Myaungpai Mahamit tung phuai kha Taluk kusale nih ningchan i suinui ding te a relpi. Khi Kawl, Kawlram Min Aung Hlaing ralbawi pahnih pathum maw si an kal. Asinain nikhatnak lawng an i tong khawh, an i hnehnak an tong khawh ti lo. Kha bantuk khan ningchan i tuah zong kha Myaungpai zong kha a ngah ve lo. Kha bantuk in PDF cu an ṭhawng chin lengmang ko ah ka hmuh ko. Kanmah Chin lei kan zoh ah zong khi tu tiang in nanmah nih tampi nan theih deuh lai i an duh bantuk in Chinland cu an ṭhingchuk khawh ti lo. Kan theih dan a si ahcun Chinpi Chinland Administrative Council zong kha tu Karenni bantuk in din khawh ding kha i zuam lengmang lio a si. Cucaah cun offensive taihpuai ah khin kan kal khawh men lai tiah khin ka zum ko. Cu Min Aung Hlaing hi cahshungnak a nai cang tiah cun kei cu ka hmu ko. Cun naingan taka tantaman yi ah kan zoh ahcun NUG kusale U Chaw Mu Thun kha UNO ah permanent representative tu tiang hi a si peng rih ko. Tu September ah khin zoh ṭhan ding a si mu. Kawlram Min Aung Hlaing nih a hlutmi kha UNO nih lungwa an pom khawh rih lo. NUG kusale kha a si peng rih. Cun tu naite ah khan Timor, Timor ram, Timor hi uh, a si Timor zong an ti. Khi Indonesia le Australia karlak ah cun pakhat e ram pakhat a si. Uh, Jose Ramos Tamara Tamara a thimnak Tamara ana a hninnak puai ah khan NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Daw Zin Ma Aung kha official in an sawm. An sawm i Daw Zin Ma Aung le kusale pahnih an kal i an kai. နိုင်ငံတော်အခမ်းအနား bak ah a si. Cucu Min Aung Hlaing i acozah နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန နေပြည်တော် nih an duh lo i East Timor, Timor Leste kha an tanamatji kha Naypyidaw an auh i kankuatnak an pek ti bantuk te hna zong a um. Cun ka chim duhmi cu နိုင်ငံတကာ zong khi Min Aung Hlaing khi ahohmanh nih ni ah an pek rih lo. ASEAN zong nih khi an a siwei ah Min Aung Hlaing pawl khi an sawm rih lo. Cucaah cun diplomacy ah zong khi NUG nih a tei peng ko tiah ka hmu ko. Ka lawm. Eh, hello. Sek na lawm tuk. Vaya ah ro. Pakhat te avan pe le vai van ten ta dok ka dum che van rau la lo. Nai ti ah khan na theih ko lai tiah ka van zumh mi. ka la la ṭah an ti Kawl holh cun. Ka la la ṭah an ti le mai hi ralhrang he 94 1994 an ti maw 93 maw si ka fiang lo 94 an ka fian lo mu. Hi lio ah hin kahdaihnak a rak tuah i ralhrang he bakin ai kommi ralhrang sin a ṭang i ral a tumi in sarua nai te tiang kha le khan ha lila nih khan atu hi Min Aung Hlaing hi nai te taktak ah khan an doh i an ṭhuat i kha a ṭayin ning in an piauhnak hrawnghrang area kha si dawh si. Le kalala ṭah timi hi zei bantuk phoih si deuh thlan si na fiang el maw? Zei bantuk chung tel thlan si? Cun le a milu hrawng te an tam ve maw? Te khat ka van hrelh duak le na van thei kho hnga dek maw? Ok, a ṭha a ṭha. Kalala ṭah hi hlan pi in ka rak theihmi an si ko. Karen Karen ni pi ne lumyo pawng sung ṭawhlan yi tat lumyo yi tat phuai ti bantuk an si. Anmah hi a thoknak cu hlan ah Bahkahpah Bamapi Communist Party an ṭhawng lio ah khan an rak dir cang. Karen ni base kha an si. Cun Shanpi ne i Yahla La phah he zong khi an rak ṭuai. Shanpi ne Lumyu Pawng Sung Lumyo i tat phuai an ti maw le Karen ni pi ne kha kha Kawl zong an tel. Cun Shan zong an tel. A phuai ka theih ning ahcun a phuai panga paruk pawngmi kha ka la la ta an si. Cun na chimmi kha hmaan ko. Thong kha zakua 94 hrawng khi kum 30 luan hnu ah khan Khin Nyunt pawl he Ningchan nih an rak tuah cangmi a si. Kum 30 chung an do Kawl Kawl ralkap an do ti lo. Kha kha tunai bak ahcun NUG lam ah mipi lam an rak ṭang kan ti lai cu. Cinya chet an ṭho i kan do lai ti kha a si. Cun anmah kalala tah lawng a si loin BGF an ti border border guard force maw kei ka Karen pawl i khuai ṭhuat pawl KNU in khuai ṭhuat pawl khami tat in pakhat pahnih zong kha Kawl pawl Min Aung Hlaing pawl do ding in an ready cang ti kha tarin kan ngah fawn mu. Khat bantukin amah i amah hamik pawl Min Aung Hlaing i amah hamik kum 30 kum 20 khati rak let tuai pawl zong nih hman khi tu hi cu an ṭaw hlan cang ti kha theih fiang a si ko. Si si, cuti si cun anmah kalala ṭah lawng si loin BGF zeimaw zet zong kanmah lei ah an van ṭang tinak kha a van si cang tinak si. Ah, cu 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 thawng fiang taktak, thawng ṭha tak mah hi hi tuzan ah hal kan philh sual te lai tiah ka phan cemmi si le Dr. Bawi pakhat te ka van kal ta ko la van lak lo mu ma cun nangmah caan ka van pek la. Hi ah hin kan Chin miphun ah hin van pe awk a van ṭha cang rua te ka van ruahmi cu kanmah thazaang lawng hi kan i zoh tawn kan nih hi kanmah Chinram thazaang lawng hi kan i zoh tawn i teinak hi hmu loi mau si ti cu kan duh tuk sinain ral kha khat khan a si khawh lo tikah a dang tlang cungmi PDF lei pawl an rak ṭhawn ve nak pawl kha van zoh tik van cuanh tik ahcun thatho ngai khin a van si. Le hi zawn ah hin kanmah Chinram ah duhning in teinak cu kan hmu kho rih lo ti ko sih. Teinak cu kan hmu kho rih lo i hi zawn hin teh kanmah Chin ai timi miphun hna sinah hin thazaang van peknak bia zeimawzat te bia van pehpar le ti kha PDF lei seh Sakain oh sorry tlangcung mi dang hna zong an van ṭhawn cuahmah nak he pehtlai in zeitimaw in thazaang van pek awk thazaang van peknak bia van chim awk na van ngeih mi hnga maw? Kanmah Chinram lei hoih in. Ah, ka lawm ngai. Kan Chin tawhlan i tamaing hi kan zoh ahcun Chinmi hi democracy a rak duh ngaimi, lutlat i a duh ngaimi kan si kan fiang ko. British lei an rak luh lio zong kha hmun kip in an rak do. Bu Khaikam ti bantuk mu, Pu Lal Luai, khi Senthang lei i Pu Van Kio maw he nih he ti an rak dothlennak te hna, Zokhua nih an rak donak te hna, Mindat Kanpalet lam nih an do te hna kan zoh ahcun Kawlram ahcun Mirang pawl kha a do a dohtu a huai cem a ṭhawng cem kha Chinmi kan si tiah ka chim ka chim duh ko ka chim. Atu tiangin khami thinlung kha kan ngei. Kan chim bantukin Tahan Khantat in an an thok i Tahan Khantat cu kanmah Chinmi si ko. Hei tu nui u taw hlan ye zong khi lennet i a do hmaisatu cu Tahan Khantat a si i cun Mindat nih tumi taw hlan yi an thok ṭhan. Kha tu nui u taw hlan yi zong a u sawngtu hi Chinmi kan si tu tiangin mu. Khakha kan lungthin le kan ṭhawngnak kha mah kha si. Khatlam ah kan aa chet tampi um ve Laimi hi. Hei chim sehlaw tu tiangin kan aa chet cu unity ah hin a si. Holh pakhat kan hmang kho rih lo. Tu ah Chinmi pawl kan meeting ahcun Kawl holh kan hmang rih peng ko. Cu bantukin tu dothlennak zong kha CJDC ah phoih hlei ret kan um kan ti kan a ṭha. Asinain khi tatui tatan taming a haumi a si letnet kain tawl han yi cu. Cucaah cun a cheukhat nih khin order pakhat command pakhat tang i um khawh kan si hrih lonak khi a poi taktakmi a si. A cheukhat nih CNF, CNA sinah tindan an rak lak. CNF, CNA nih khi pa bik chan in tampi tindan an rak pek Camp Victoria a tha tuk. A cheukhat kanmah Chinmi lila CDF lila CNF i tindan kai khawh lo kai duh lomi zong kan kan um maw? Cun a cheukhat cu phundang sinah taingyinta dang sinah letnet va cawk i tindan va kaimi te hna kan um ti ka hmuh tikah kha cu anmah an nainak an kal ti sehlaw cu a ngah ko eh. Kei ka hmuh ning ahcun a poi ngai ka ti. Command pakhat tang i dothlennak kahdohnak tuah lo ahcun teinak khi a har deuh, a fawi lo. Cucaah cun mah kha kan aa chet a si. Cucaah aa ta chet aa chet tampi kan ngei i a biapi bikmi cu unity kan ngeih a hau. Unity ngeih ding kan ti i kan au lengmang ko. Cun forhfialnak ṭha ngai mipi nih ṭhauhkhannak zong kan kan herh. Cucaah cun mah bantuk kha kan overcome khawh ahcun one comment tu one budget an ti maw maw kha bantuk te hna kha tuah khawh a si ahcun kan ṭhawng chin lengmang lai ti hi ka ka zummi a si. Na biahalmi kan let ngah maw ti ka thei lo ka lawm. Eh, lo, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Ah, te ṭha ṭha phun phun bak in ti le tlang kan van kal le kan halmi paoh special bakin nan van kan leh khawh kan lawm tuk. Dr. Boy, nangmah caan mun si law. Ai lawm. A tlangpi cun si na van na van cul kan na van kan van cul viar le mu her her taktak mi pawl cu si kan kan i lawm taktak. Uh, America kongkau hi teh atu hi zeidah zeidah kan lawh atu i Democrat le Republican an dirhmun an sining atu Trump le Biden hna hi tihin tu hi kan kip khan personal le deuh khan an man tiang zong khin tu hi an man i an mual hong pho ngai ve le khat le khat le tiang khin cun te cun atu Trump zong cu amah amah chung lila a cabinet member bantuk a rak simi hna zong kha tu hi amah ki Republican lei ah khan an hong an van i cu an van ti me ti bantuk hna kha si tikah khan hi hrawnghrang hi general in mu ki nangmah nih na ummi chim awk ṭhami vial van kan chim ding van kan update ding ka van nawl duh ta. A si, American hi tunai ah hin red le blue, Republican le Democrat an i thuatnak hi tu kum hra chung hrawng kan ti lai cu aa zual ngai i American ram pi ca zong hi a ṭha tuk lo ah ka hmu. Red le blue donak khi mu. Atu zong hi si 2024 ahcun November thla ah president thim ṭhan ding a si i zei thla kan lawh lai. Tu in hi zong hi tampi zei lo cang i mu. Democrat lei in cu President Biden hi a cuh ṭhan lai i cucaah Tamara a tuan liomi nih ka cuh ko lai a ti hi cun anmah Democrat maw amah party chung in hi cu mi tampi nih hi an cuh tuk ti lo. American a sin a la kan ti lai cu maw American tuanbia zong khi. Cucaah Democrat lei ah hi cun President Biden nih a ka cuh ko lai a ti ahcun amah hi sit deuh ding ah ka zum ko. Midang zong cu um khawh ko maw midang zong kha anmah party chungah. Republican lam kan zoh ahcun tu hi pasarih pariat pakua mawn si cang kha maw Tayawin ci mi. Cun mitu na chimmi kha a hmaan ko. President hlun Trump kha cu tu tiangin cu poll te hna kan zoh ahcun Republican ahcun a ṭhawng bik a si. E, a duhtu a tam cemmi an si i a dang cu DeSantis ti bantuk Florida governor maw cun President Trump president a si lio i Vice President Mike Pence kha Indiana governor hlun kha mah zong kha a rak phuang ve cang i kha bantuk cun kha pawl hmuah nih khan zeizong a si ah President hlun Trump kha an soisel ngam lo. An ṭhuat ngam lo. An ṭih. Zeidah an ṭih tiah cun anmah ka hmuh ning ah maw Republican chung lila i an me san dah sin Republican pawl nih khin President Trump kha ṭan an tam tikah President Trump kha dai an taih khaih ahcun vote an ngah ti lai lo. Khami kha an ṭih caah khin khami pawl kan zoh ahcun cun tu President Republican i a rak cuh dingmi pariat pakua hrawng ah khan Chris Christie timi pa pakhat lawng nih khin President hlun Trump kha cu a soisel ngam. Midang nih cu ponghman tein an ti ko. Cu bantuk cu si tikah Trump zong hi Biden he an i tong ṭhan lai ti zong hi tu ahcun a zumh a um peng ko. Zeithla a lawh lai maw? Thong kum 2024 ah. Cun President Trump cu news nan rak rel i nan hmu ko lai. A hmuh zong kha tampi taya an suai tu kha August thla ni 20 ni 12 maw si mah zong kha yungching a ngei ti bantuk maw a hmuh kha tamara a si ti lo tiah a si ti lo fawn i a hmuh tampi te an suai cang i zeidah a lawh lai maw pawl zong kha zoh ding a si i cun January ni ruk kum 2021 ah Khi Capitol Parliament i January ni ruk a cian phet hmuh kha khan mi 500 an kai cang i khami pawl caah khan President Trump hi mipi nih tampi nih amah ṭhauhkhantu nih cu atu tiangin an ṭhauhkhan dih ko. Cun mipi khi neutral kan ti lai cu a lai lak i um pawl nih te khi kha bantuk um hnu ah khin an ṭhauhkhan lai maw, an vote khawh lai maw ti zong khi zoh ding a si. Khatlam ah President Biden cu tu khi a tar tuk cang keimah ka hmuh ning ah zong khi. Tar tuk i tu tamara kum hnih chung hnu ah khin thu thu cha cha in American khi a ṭhawngtirnak le a policy a awngmin tuknak khi piah khawhmi a ngei rih lo fawn i mu cucaah cun hei zeidah an lawh lai kha kha ka tungtat ning a si ka lawm. Si kan i lawm. Le biahalnak ding dang pakhat cu ka van beh than te le atu i NDAA hi ka mah kha kha zeidah a lawh tu eh hin cucun kanmah Kawlram caah teh zeitel tu tiang hin NDAA kha kha ai hmang khomi um cang maw hman khawh ki ki hman khawh ding hna um timi kha next question a si te sela caan karlak ah kan kanmah lei update le thil sing te zong kan man kan man tenh ta lai i si atu Tita operation dirkamnak hi Vaurawng nih khin atu ah khi nakar kan tenh peng mi mah kan kan au chirhchan kha a si i kha kan ralkap hna ralram ah kan miphun hi ral ral thawh hnawhmi kan si. Kan ram kan vawlei hi tu hin ralram a si i cucun ramleng ummi vialte zong hi mah kha kan ram chanchuahnak hnga dingah khan midang rinh in teinak hmuh i timh kha kha teinak a duh taktakmi kan si lo. I tlangrian a si dothlennak hi tlangrian a si lo. Tlangrian ṭuan cu midang rinh i hei lim ve bantuk pawl khi vai thawh ve sawsawh i zei tuah huaha lo i hei hei tlun ṭhan ti bantuk kha tlangrian ṭuan ṭuan kan timi khi si le dothlennak cu tlangrian ṭuan phun khan midang rinh phun phai in tuah khawh phun khi si lo tei khawh phung zong a si lo le nunnak an thap bakmi a si i cucun dothlennak cu mah a neitu ram bak nih a neitu ram a neitu miphun bak nih an tuah tawnmi i i rian vialte rian hrang cem a si i midang nih hong bawmh le hong zuan hnawh le hmanh khi dothlennak zawn ka ah hin cun khi ram neitu nih hin miphun neitu nih hin an duh tuk bal lo an hnu ah an kan holh chuah lai le kanmah thawng pen an tei ko cu hei ti bantuk pawl khi holh chuah an kan holh chuah lai ti nak i an phan tawn caah midang bawmh hmanh khi an duh tuk lem tawn lo. Cucu dothlennak umkal ning khi a si i atu kan nih kan ram kan dirhmun cu atu kan hmuh cio bantuk a si. Ram chungmi biatak tein kan kan cawl hrimhrim hi number one ah a herhmi si ko. Kan ralkap hna nih atu ah zeitluk in ralhrang le an hriamnam ṭha deuh training ṭha ṭha an cu ralkap bak kan si ko i khakha ralhrang rei ralkap hi asinain atu ah a herh an ti caah khan training zong kai liam lo cucun training a kai mi zong kan um kai lo mi zong kan um ki ya ya len ne timi phan tu hi ral cu doh si i kum hnih reng lo ral doh si cang i nung tampi nunnak a liam cang. Atu ni hin chun hrimhrim zong ah khan hika ah hi kan Chin miphun atu CNF chungah kan ralbawi kan i bochan taktak mi i dothlennak kan rak tuah hmasa kan rak thok lio ah lungler sakhan lak rong lak hrawng hrang kha kan rak lunghmui tukmi kha si. Mah kha lungler sakhan lak lio hrawng hrang ah commander kan ti lai cu khakha khakha lei ah a rak kan rak a rak kan hruaitu a simi vaurawng zong a rak ṭhu i bia ṭha ṭha rak kan chimpiak tawntu ka a reng vialte ka van fiang tuk lo le hi bu du tia bu hmu chi ma si bu hmu chi kan ti la chu mu Lieutenant Colonel atu Sang Lian Thang Sangte kan ti mi nih khan atu Aizawl Trinity sizung ah a kan liam tak ti kha nin tu zing ah cun kan van hmuh cio kan van theih cio tikah ka kha kan Chin mipi kan dihlak te kha kha kan ngaih a chia kha ngaihchiatnak kan ka hrawm cio dih i zei ti awk ṭha tihin kan caan saupi miphun ram chanhchuahnak hnga dingah ai pemi a nunnak ai thapmi atu kan ralbawi Sangte hika hin kanmah hika Vaurong zongah rak ṭhu balmi si i zei ti awk ṭha lo ka hin ngaihchia lungzur ngai in hi na thawng hi kan rak theih i a tangmi a nung rihmi nih hi an hlo hmaba an hmabak hi a si khawh chungin an thih hnawhchan hi mipi nih hin nun hnawhchan rak i hman dingah khan hehchati tei tiang rak pehzulh dingah khan mipi a tangmi paoh paoh a ngaihchiami vialte kan rian a si. Dothlennak cu kan lungfahnak vialte kan ngaihchiatnak vialte hi thazaang kan canter lai kan timi kha a si bantukin atu i kan ngaihchia kan lung a fak ti sawh si lo khan teinak thazaang ah hman canter khawh tu kha rak i zuam hna usih ti kha kan kanmah leikap varuang leikap zong khan van tenh ta ka van duh i si kan biakku kha hlasa dingin ka van sawm ta lai i ka nu mang ṭha timi kha na van sa kho hnga maw? Kha kha atu i kan ralbawi a kan liamtakmi sangte thlahnak ca bantuk ah khan van hraw van ngai van ngai cio hna usih law Cuticun mah Biakku ka van in sawm. Hello, Dr. Boy, a ngah ko. Chikhate ka sound system a van i ko van tam pa le ka van remh ta lai. Hmm. Hmm, hello, hello, hello. Hello, siseh law, hla ka vun sak hlan ah khan update pakhat te ka vun nei ve le update kha ka vun tuah ve ta lai. Ka zawn hin ah Hakha khuahlun simi kam bik sinin dollar 50 rak lutmi kha kan rak hmuh le na cungah lunglawmhnak tampi kan nei le zapei beng ta hna usila kan i lawm tuk ti langhternak ah kan i lawm tuk hringhran kan bik na cungah kan i lawm le kan nu mangṭha timi hla cu ka vun sak colh ko lai. Kan siang lo e dang ṭhen ding cu ho paoh siseh mah chungkhua in nuam tak in le um kan duh cio hmanhseh kan duhmi si he maw na kut san le tlai ta ko lai. Kan ngaithiam ko sunghno ka nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko an netnak bik na bia zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei thiam u. Dam tein kan nu, kan nu aw mang ṭha. Ralhrang hna cu kan run in le kan chungkua la duh tlung in maw kan far lengno vaivuan ding le siasal biakter thli te nan tum ka do lai e Bawipa fial bang. Kan Chin tuanbia loral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau dingah ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khim ka ngam lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei thiam u. Dam tein kan nu, kan nu aw mang ṭha. Ngaithiam ko sunghno kan nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko an netnak bik na bia zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Kan Chin tuanbia loral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau ding cu ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang sung khin ka ngam lo. Kan i lawm. Kum saupi chungkhar run le urin le chumtual kaltak in miphun ram caah a nunnak thap in miphun ram chanchuahnak rian a kan ṭuanpiaktu kan ralbawi kan ralbawi Sangcem Sangte upatnak sang bik kan in pek ti kha upatnak he nin chun ngaihchiatnak he kan in thlah ti te kha kan ka van chim ka van duh i Cuche si kan bia a kan kal van kir ṭhan ko si lo. E cun pakhat te update ding te kan pakhat te ka van nei i Nawl Ceu Pu Nawl Ceu kanmah inn pa te si dollar 50 ani TKM Electric si i TKM Electric rianṭuan mi si mei hi amah company min si i kha thazaang kan pe lengmang mi si. Cung kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta duh. Le si tuan deuh kan biahalnak kha ka van peh ṭhan ko lai. NDAA he pehtlai in zeidah kan lawh? Kawlram hin duh an te kan i hman ṭangkai khawhmi zeitel kan a um cang maw? Timi bantuk kong ka pehtlai in cu he pehtlai cun kan hal thiam lomi zong kha chim awk a ummi paohpaoh van kan chim ding in ding ah ka van sawm. Ka lawm Dr. Boy. Na halmi ka let hlan ah mitu riahchiatnak miphun nih kan tonmi kha tu zing ah ka rak rel ve i Lieutenant Colonel Sang Lian Thang maw Sang Cem kan ti maw si Sangte maw kum 30 reng lo raltha ngai in continuously CNF ah CNA ah ralbawi a rak ṭuantu a si. Cun 1998 ah Camp Victoria a hlun khi Mawhre kiang Capi kiang lam ah khin ka, ka phan cang i voi hnih kum thong hnih le kum hnih ah zong ka phan India ka um lio khan mah hrawng ah cun ka rak hmu bal dah in ka ka theih amah cu fiang ten ka thei lo asinain upatnak ka pek mah bantuk kan mipi kan miphun nih great loss a si kan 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 miphun nih sungshung hmuh pakhat a si duhbu hmu ji tiang i ram caah a rak nunnak a pek i a rak ṭuanmi khi upatnak ka pek. Pathian nih a tantami a nupi fanaute a chungkhat unaute rak umpi seh, rak hnem seh tiah thla ka campiak. Cun amah Lieutenant Colonel Sangte philh loin amah lamzin ah awngpuai ngah tiang in kan kal lai ti khi nawl ka pek duh fawn mu. Dr. Boy, na halmi kha NDAA hi a si. Burma Act kha Burma Bill 2017 in sin kha an rak thok cang i 2021-22 ah Burma Bill tiin Congress ah he tiin pass dingin American Parliament pi nih upari ah chuah dingin an rak ti. Kan rak bawm cio, a bawmtu vialte par ah kan kan lawm. Kum 2022 ahcun Burma Act kha amah pakhat lawngte i Burma Act in chuah loin National Defense Authorization Act timi NDAA ah khan zum lo pi in American Parliament nih a khum i a rak pass kha a si cang. Khakha lunglawmnak tam tak a si. Kum chiar tein American Parliament ah Kawlram dothlennak kan bawm lai maw, Tawhlan yi kan bawm lai maw, mipi kan bawm lai maw ti Parliament ah chim a hau ti lo. NDAA chungah Burma Act kha pass a si cang ah cang caah khi mah hi cu a za cang. Burma Act hi NDAA a zong tel ti hlah seh an ti hlan lo cu a kal ding a si cang. Khakha sullam a ngeinak a si. Ubari pakhat a si cang caah mu kum khat ca lawng a si lo. Ka pakhatnak si seh law pahnihnak ah NDAA chung i Burma Act kha samiat hna 25 a si i a tawite a loh nain a biapinak pahnih nganpi um. Pakhat cu mi tampi nih khin tangka dollar zeizat dah si lai, million zeizat dah si lai, bawmhnak kan ngah lai ti lawng khi ruat le chim khi a si. Kei cun kha hnak i a biapi deuhmi kha a dollar lei tangka lei si loin Burma Act i a telmi a thu kha a, a, an bia khi upari kha a ṭhami tampi um. Tahṭhimnak ah Kawlram chung i tu an min tlaihmi vialte khi hluat ding a si ti bantuk. Aung San Suu Kyi, U Win Myint te le midang kha an tlaihmi vialte hluat ding. Cun a thimi te hna an dihlak in Min Aung Hlaing le ralbawi pawl nih tawin an khan lai ti kha si. Tu hnu zongah taya suai khawh ding kha si. Cun Taluk le China le Russia pawl ram dangdang nih Min Aung Hlaing khi lungua bawm ti lo ding in American acozah nih a tuah ding a si ti kha upari ah an ṭial. Kha bantuk a tampi a tangka bawmhnak lawng si lo kha a biapi tukmi tampi um sullam tampi a ngeimi a si. Tu ah khin mah kha a kal chuahmah NDAA chung in Burma Act kha a lut caah tunai June thla ni 21 ah zong kha zum lo pi in American acozah nih Kawlram i ralkap pawl nih an ṭi ṭhawngmi ban pahnih bank pahnih kha an phit maw khi sanction an tuah. Cucu MFTB Myanmar Foreign Trade Bank le MICB Myanmar Investment and Commercial Bank khakha ralkap pawl Min Aung Hlaing uksuh pawl nih an, an bank an timi si. Kan theih dan ding ahcun commercial bank le investment bank a si. Foreign trade bank. Ramdang in Kawlram chung i set yung a luk yung a ṭhawng duh vialte nih an dollar an rak putmi Kawlram chung i an, an, an luhpi dingmi kha himi bank pahnih ah dollar kha an pek i Myanmar cat ngui an lak. Cun ramleng i thil kuatmi vialte kha an buh fai buh zong siseh pe zong thil ti kim kha himi bank ah khin Burma chiat tin an ti dollar an lak ṭhan. Cutikah himi bank pahnih a biapi ngaimi si kha kha June thla ni 21 ah khan American nih sanction a ti i tu kha Kawlram tampi a buai. Min Aung Hlaing le pawl nih kan buai lai lo an ti nain an buai ko tu ah khin zarh hnih han ti hrih lo maw zarh hnih zarh thum hrawng ah dollar zi zong kha thong thum in thong thum le zarh hnih a kai. Khi dollar an ngei ti lai lo. Cutikah tu kha Russia ruble ngui maw India thawn zong khi kung tuai tikah rupee direct hman ding an ti cang. An ṭih cang. Dollar in an hmang khawh ti lo mu. Kha bantuk kha kha khuika in a ra timi si cun NDAA Burma Act in a ra mi a si. Cu cucaah cun kha sullam a ngei ngaingai ti kha ka chim duhmi a si. A thu kha maw a upri kha a pin than ngaingai. Cun a dang pahnihnak cu dollar kha a si. Of course, dothlennak ahcun dollar kan herh tukmi a si. Meithal zunkuang cawknak ding ah lawng a si lo. Tu mi harsa khi dukha te pawl eidin te hna a dihlak in khami pek ding kha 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 si. Asinain kha kha direct in dollar cu tizat kan pek lai ti kha parliament nih NDAA ah Burma Act ah khin dollar million cu zat kha zat tiin a tial lo. A tial lo i upari a sit tikah khan kum chiar tein American ram parliament ah khin Senate le House of Representative ah khin appropriation subcommittee a um. Banna ngui simang khan khuai committee kan ti lai cu mu. Kawlram American rampi budget hi mah zat hi si. Mah chungin dollar cu ti zat cu Burma Act ca hin kan hmang lai ti kha appropriation subcommittee nih an chim. Tu kum zong kha dollar te a tung seh chauh tan hnak i a tlawm lomi kan hmang lai ti kha a si mu. Hmai kum ah zeizat tan tuah ṭhan lai ti kha. Cucaah cun Burma Act kha um cang caah khan appropriation committee nih khan tangka kha tampi a chuak khawh. A chini zoh khan kum chiar tein dollar a tam le a tlawm kha um khawh. Cun a biapinak pakhat cu humanitarian a kuni luhmu i a kuni lawng si loin EAO Ethnic Arm Organization te hna tawhlan i vialte kha kan bawm lai ti kha tel. Cun CDM pawl NUG caah CRPH caah te khan fiang ngai in a tial caah khan a tha ngaimi a si. Cun a dollar zat kha cu appropriation committee nih ruat ding a si ti kha ka chim duh i tu a hnu bik ah khin American Parliament zong khi an MP pawl khi ruahnak a dangdang ngeimi an um. Tunai tunai ni khat ni hnih ah khan California State i MP pakhat a simi House of Representative ah Representative Sherman timi nih khin Burma Act i tangka hman ding hi non-lethal assistant EAO pawl ethnic arm group pawl pek ti lo ding pek lo ding lu hmu yi aku ani humanitarian aid lawng pek ding ti kha a su tin ding a tim tu hi tu ni khat ni hnih lawng a si rih cu zong cu Burma Advocacy Group te hna US Chin Coalition te hna nih he tiin mah kha tungpian kan i tim. Mah kha Representative Sherman nih a su kha a awngmi nih MP a cheu hna ki tam nih an thlauh khan ahcun humanitarian aid lawng kha pek ding a si khawh ṭhan men. Cu bantuk cu a um i cucu he tiah tu khi simanking lobby tuah ding kan timi si. Cun appropriation subcommittee kha senator le representative tampi khi pehtlaihnak kan ngei i Burma Advocacy Group nih khan tangka a tam deuh dollar million 200 300 4 hmang ding in PR ni chia ten kan pek ko timi kha shin piah pah in ka let duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk si tampi na van kan fianh i a ṭha tuk. Atu atu tiang han teh mah hi atu Burma Act nih a van proof mi hi Kawlram chungah hin direct in a lut kho cangmi an hman khawh cangmi funding an tuah khawh cangmi a um el maw? A um ko tiah kan ruat. Tu kan theih bantukin Kawlram chungah khin American tanyung khi a um rih peng ko. American tanyung um i asinain American tan amat ji a hnu bik Scott Marshall hnu i a kalmi kha Thomas Vaida kha mah nih khan tan amat ji khan at hlua khi tan amat ji khan at hlua kha Min Aung Hlaing sinah a pek duh lo. Mah bantuk ana ting pawl sinah khan at hlua ka pek lai lo a ti caah Min Aung Hlaing pawl nih tan amat ji sin in an cohlang lo. Thomas Vaida kha mu. Thlaruk maw thla sarih kum khat dengmang cu Rangoon a um i tan amat khan at hlua pek lo khan a um. Cu hnu ahcun a zeizong a siah an ti i Thomas Vaida kha tan amat ji a sin kha America ah an hruai. A rak kir sal i tu kha Rangoon ah Yayi Tan Yong Yayi Tawun Khan nu pakhat an chiah mi Miss Dev ahodah si kho a min ka philh. A um tu ning cu Min Aung Hlaing kha tan amat ji khan at hlua pek ding ah an zum lo. Pek ding a si lo. Cucaah tan amat ji zong kha level zong kan chia lai lo. Tan dong Yayi Tawun Khan nih um peng seh an ti. Okay. Kami kha ke hei shin piahnak a si i American tanyung a um, American tanyung i a tuaimi USAID an ti maw? Mah bantuk luhmu ke a phuai a si, kha bantuk a dihlak in tanyung ah a lepat rih ko. Mah chung in kha tu Burma Act i dollar tampi kha a lut ko tiah kan theih. Anmah zong nih khin US Burma Act i tangka kha tampi kha UN UNPF himi World WPF mo World Food WFP World Food Program UN tang i khami ah zong khi tampi an pek i khi raltlan pawl bawmhnak te hna kha bantuk eidin te hna pek khatin tu khi tam tangka tampi a chuak ko. Cun UN agency tampi US American ram i agency tampi NED ti bantuk IRI ti bantuk nih khin khami Burma Act tangka khi an lak i tasint khan in Kawlram caah rian an ṭuan peng ko. Khi detail khi cu kan ka chim khawh ve lo mu kha kha si. A kal peng ko. Siseh, kan kan i lawm. Pu Thawng te van chap chuan duh min um maw? Ma oh pakhat nih te van chap ta ka van duh mi um ko. Vaya. Uh, Doctor Ding hi ka zon ah kan nih Chin miphun zong he a dirnak hmunhma kan i palh lo hi biapi tuk i tu California i an ka banner na van ti maw zei na van ti he zei bantuk na van ti he ka van fiang lo zei zei va si poah ah van sa ko selaw ka van tlai thiam deuh lo i California lei khi cu a si le si lo cu ka van thei lo keimah ka zumnak democratic lei deuh khan si theo la tiah hei hei purh dah hna lo mu le hi zawn ah hin kannih Chin miphun hi teh vei ah minung tampi zong cu kan hei si lo nain kanmah caah hin teh tu lio kan dohthlennak he zong a pehtlai hin dirhmun kan neih khawh ve nak ding ah Republican lei hi maw kan dirhmun ah a ṭhat deuh maw vei ah blue lei pawl hi thla red lei maw ṭhat deuh maw blue lei kan ti lai cu hi zawn ah hin dirhmun zong hi fek deuh tein kan neih hau ko rua tiah khi keimah nih cun ka hmuh ning si lo mu le kha kha aho te lei pawl hi thlah kan caah hin an kan dirpi kho deuh hnga tiah na bia peh par he khan ti nangmah nih na hmuh ning si na kan kan chim ruah bang kho hnga maw? American naingan yi hi American hi naingan chai policy Kawlram caah ti sela ti a fawinak ah thu a ngeitu khi pahnih an um khawh i pakhat cu mitu kan chim bantukin parliament kan ti lai cu senate le representative kha mu mitu Burma Act ti bantuk ah khin thu an ngei ngai. Cucaah cun parliament MP pawl khi an biapi tuk ko pakhatnak ah. Direct in parliament nih khin foreign affair committee an ngei mu. Tu zong khi senate zong a um. Hi kanmah tu ka umnak Indiana state i senator pahnih kan ngei i pakhat Thot Young hna cu Senate Naingancha Relation Nainganchai Committee ah mi 21 ah khin a tel. Kha bantukin khami khi a biapi ngaingai. Cun cumi tang ah cumi a dang pakhat a biapi ngaingai cu president khi a si. Admin executive kan ti lai si mu. President nih cun Nainganchai Wunji te hna dihlak khin a khanhmi kha an si tikah Kawlram chungah Nainganchai policy khi president nih zong direct in tampi a tuah khawh i cucaah cun a biapi veve mu parliament zong a biapi i president zong kha a biapi. President a piang a le a si ahcun president pakhat Kawlram ruat tuk lo mu kha president a si ahcun Kawlram caah cun sungnak tampi a si lai. Cu bantukin Kawlram thuhla kha parliament ah MP 535 an um a ṭhet hlut daw au hlut daw mu. Khami ah khan Kawlram cu zeihmanh ruat ding a si lo an ti ahcun kan sung ve khawh ngai ko. Cucu American naingan i a umtu ning a si. Cun tu ah hin President Biden hi Direct in va hal seh law Kawlram thuhla zeitluk na thei ti ahcun tampi zong a thei khawh lo men. Asinain amah nih Antony Blinken te hna khi Naingan Chai Wunji a khanh mu amah nih a aiawh tuan ding. Khami Antony Blinken tang ah khin Naingan Chai a canpi tahthimnak ah Derek Chollet timi pa pakhat khi nau hak te a si. Cun security advisor, advisor Jake Sullivan ti bantuk. Kha hna pawl khi mi fit ngaingai Kawlram mi Kawlram thuhla a theimi tampi an um. Tahthimnak ah Derek Chollet hna cu Naingan Chai American Naingan Chai Wunji Thana ah khin a canpi a ya shi a si. Asinain anih khi Kawlram policy cu amah kut ah Andrew Card he khi a tlaitu an si mu. Kha bantuk khan an biapi ngaingai i kha bantuk kha si. Okay. Kha kha a chi khan a si i nak halmi cu hei let hei let ahcun a har ngai ko. Republican president maw Democrat president maw. Kawlram ca a ṭha lai ti hi cu anmah president a minung par ah khin a muṭi lai tiah ka ruah ko. Tahṭhimnak ah Democrat ceuceu ah hlan ah President Kennedy, John F. Kennedy te hna kha foreign affair a ṭhawng ngaingai mi si. Russia he UNO ah atu ni mu chuk utan a ṭuan deuh kha si maw Khrushchev le kha bantukin နိုင်ငံခြားရေး ah khan aa yung sai taktak mi a si. Amah cu Democrat a si ko. Kha bantukin Republican ah kan zoh ahcun Ronald Reagan te hna kha mu ma England ram i Margaret Thatcher he an i pawng i leilung tlun foreign policy kha a piong le dih khawh ko. Russia kha Soviet Union kha caang khawh lo in an tuah ve ko mu. Cucaah cun Democrat le Republican si loin lupukku president par ah khan a muti lai tiah ka zumh. Cun Parliament MP thim ah zong khi Republican maw Democrat tiah zong zong kha a har ngai ko. Tu tum Burma Act a ti piuh ding zong ah khan a thoktu ka cu Democrat deuh an si. Republican senator pawl nih khan an thohkhan duh lo ca khan caan saupi kan hngahnak kha a si. Sinain mawhchiat ding zong khi an si lo. An nih kha Republican pawl nih an an tuat dan kha a dang ve mu. Khi MOGE Myanmar Oil and Gas Enterprise kha kan direct kan phit ahcun American kha direct direct a thih khaih lai maw ti kha an zawn ruah ve mu. Kha bantuk kha um i chim a har ko. Cucaah eh, Democrat maw Republican maw Kawlram caah ṭha deuh lai ti cu ruat a har tuk ko tiah ka ruat ko. Ka lawm. Mm, se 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 na lawm tuk thar ma vial ka lawm. Mm. Siseh si tampi nan van kan chimfian le kan i lawm tak. Si atu te nangmah pumpak kong hi atu ah hin kan dothlennak ah hin zei chim awk a ṭhat le chim chim awk ṭhat lo le chim lo siseh lo mu. A zei cem an active cem nai telnak mu nai telnak zei bantuk an zon an ha chim awk a ṭha maw? Si ko chim khawh cu a si ko e. NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန tangah hin India ram kusale pahnih an kan chiah i Salai Isaac Khin le keimah kan si. Nikum July thla ni 12 in kha khan kan si mu. Kawlram in cu tan amat representative level in an ka chiah i keimah cu NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ah အဖွဲ့ဝင် ah ka lut mi a si ko. Ka lawm. Ṭha tuk. Nan te nan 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 cu le he cu zawn cun nan cawlcanghnak te rian nan ṭuan mi zawn ah teh nan hma kal pah maw ti tel atu tiang ah ṭuanvo nai khinh mi cungah khan hlawhtlinnak hlawhtlinnak nan neih mi hna um maw ti tel Kan theih bantukin India khi cu acozah tu BJP Modi acozah khi cu a har ngai ko. Anmah hlawknak mu, anmah interest awngminnak ding khi an zawn ruah tuk caah khan. Nain tampi an ṭha ko. Kanmah kusale NUG nih kusale an kan khanhnak zong cu an cohlang ko. Khi MEA nih mu. Ṭha tein pehtlaihnak kan ngei ko. Keimah zong cu voi hnih ka va kal cang i cun khika Delhi te hna khi Mizoram tiangin pehtlaihnak kan ngei. Ṭha ngai in kan suinui khawh ko. Cun khatlam ah cun Min Aung Hlaing i Tan Yung kha a um ve caah Min Aung Hlaing te zong khi pehtlaihnak khi an ngei. Kha bantukin khatlei khatlei khan an um i a si. Tu Kawlram hlei he pehtlaih in harnak ram pahnih setsan i harnak te hna ton ahcun direct in India cozah sinah zong kan chim khawh ve i mu. Khat i khan tampi khi kan tuah khawhmi um ve ko. Asinain India khi cu mitu kan chim bantukin amah nih a duhmi khi a tam tuk ve caah khin khi khi cu ralring ngai in kan zoh hrih cu a hau ko. Sen khat lam ah anmah a thi ni ah khin khat lei ah Taluk a um fawn mu. Min Aung Hlaing khi hawikom tlawmpal te a tuah lo ahcun Min Aung Hlaing khi Taluk ah za zakhat a lut ahcun India ca zong khi harnak tampi a tong khawh cu mu. Kha bantuk te hna kha a tuat tan ve i a tha ko khat le cun theihthiam awk an si ve ko. Si ka ni pi le biahalnak zong kan um le ka hin nai Modi rak tlawn mi kha te zeital ai thlennawnnak zeital ai thleng mu a khi a um kan impact zeital a neihmi um hnga um maw na theihmi Modi rat mi kha? A si, Modi a rak tlawn kha a rak tlawn ding kan theih ka in American cozah sinah zong khi NUG lam zong siseh he tiah kan rak chim cang ko. Modi a ra ahcun mah bantuk mah bantuk pressure nan rak pek deuh kan duh ti bantukin American lei tawun nei pawl nih zong khi an cohlang ko. Cun Modi a rami kha an American le India sipuai lei deuh deal deuh ding i ra kha a si caah a tam deuh kha cu anmah sipuai lam kha an chim. Asinain a hnu bik ah President Biden le Prime Minister Modi nih Pu Tue Thukpian Cinya Chet declaration statement an thuk tikah khin a chet a let 30nak ah number 30nak ah khin Kawlram thuhla kha an a rak tel. Khami kha a ṭha ngai kan kan welcome taktak mi khami a chet pakhat ah a rak tel khomi. Mah ah kha cun tu i an kaihmi thong an thlakmi vialte khi hluat ding cun democracy a um khawhnak dingah ṭha ngai i kal ding cun a caan phet letnet kaing i minung thihnak kha lungwat tuah nawn lo ding ti kha number 30nak an rak tel i khakha a ṭha ngai. Kan nih lam nih NUG nih cu kan cu su bak. Asinain Min Aung Hlaing te nih cu direct in train an thuk pian i mah bantuk thukpian chet nan ngeimi a chet let 30nak hi cu ram pakhat a cozah ram pakhat ana paing hmuh nan rak ṭhih pa nak a si kan duh lo an ti ve maw. Cucaah kan mah lam in cu awngminnak ah kan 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 tuah kan tuat ko. Siseh, ṭha tuk ṭha tuk cu bang ha cu si theih tlei te van si. Kan i lawm. Cun pakhat te donghnak lei kap ah hi biahalnak atu US Chin Coalition tiah khan hika khan kanmah kan pa le zeimawzat kha rian nan ṭuan ṭi hna i kha te dah nan lawh ti pakhat van si seh law atu ahhin zeital kha kha atu lungrualnak na van timi zawn ah khan kha bang hna te lungrualnak kongkau hna te zeitluk dah nan kalpi khawh timi pakhat siseh cucun atu lio i Mizoram atu Meitei hrawnghrang buaibainak kongkau hi zeitindah tu hi kan kanmah leikap hna zong nih hin zeital ve hna statement hna nan chuah maw silo kan hika lei zeital kan kan i tel khawh ve nak kan i bawmhchanh khawhnak hna lam a um ve maw hi hi Cucun anmah Mizo cozah ram cozah zong khi duhning khin a, ai a cawl ngam lo bantuk khin a um le bantuk cungcang kha i ve a hal zong ka van thiam lo men na nangmah nih khan ka fian deuh ding khan van kan chim kho ti ka van duh ngai. Kawlram nui u taw hlan i a rak thok i a hnu thla thum thla li ah khan a American ah Pathian zaangfahnak in Pathian lamhruainak American kan phan i Kawlram a hleice in kan Chinmi kan buai tuk cucaah tiin USCC United States Chin Coalition kha kan rak dirhmi a si. June thla kum thong hnih le kum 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 21 ah mu tu kha kan dungte kha kum hnih kimnak zong kha online zeilo puai zong kan hei tuah i kum hnih chungah hin tampi kan tuah ko tiah kan i ruat ko kan kan lawm tuk ko khi kan kan Chinmi American ummi myone pakua ti seh law kan tel dih khawh cun kan thei kan patron pawl Nayaka Ji Reverend Dr. Stephen Hre Kio, Father Paul Thun Khaing te, cun Reverend Dr. Thang Kap, Tonzang lei a si maw kha bantuk te hna lamhruainak in committee kha kan hei um ve i kei hi a hmin cun chairman ah an kan chiah ve i kan theih tawk in kan tuah ve. Kanmah chungtel pawl hi Kanpalet a shu chin tiang in kan tel ve mu kha a si i advocacy group kan ti i thlacam piaknak ICNCC he tuai i tuahnak NUG he pehtlaihnak tuahnak CRP he pehtlaihnak tuahnak te hna cun a harmi bawmnak te hna kan ti i tangka a caan caan ah fundraising zong kan tuah i kan bawm ve ko. Cun Chin lawng si loin Myaing te hna, Pakhukku, Gangaw, PDF te hna, ralhrang pawl Kawlram ralhrang pawl Chinland an luhnak lam i rak khamtu pawl an si caah annih PDF Kawl PDF te hna zong khi kan bawm i mah te khan tu tiang in kan kal ko kan tuahnak ah kan lawm ngai ti kha siseh law kan kal rih ko lai. Kan mipi caah thla cam dingin a herhmi bawm dingin ti kha a si. Cun na halnak pahnihnak kha Manipur Manipur state buainak he a si i Manipur ah khin minung zakhat ah 60 60 hrawng khi Meitei an si. Meitei khi hlan lio ahcun Kawl nih zong an rak uk bal. Along Phaya ti bantuk min Mahabandula Bajiro san lio ah khin Kawl nih voi tampi an rak uk. Mah hnu in cu Hindu bata an let i Meitei pawl khi za 90 cu Hindu kan ti khawh lai mu kha kha an si. Cun Imphal Luinpin ah khin Meitei kha an um. Cun tlangpar vialte ah khin Naga Naga ram he a nai lam ah khin Naga an um. Tlangpar vialte ah khin Kuki Thahdo maw Hmar, Paite, Gangte ti bantuk kanmah Chin phun kan ti lai cu kha kha an um ve. Annih kha Khrihfa an si cu Hindu le Khrihfa. Cun Meitei pawl khi Kawl nih cu kate an ti. Meitei pawl khi tribal kan si lo an ti. Hindu kan si, tribal kan si lo an ti. Tribal quota 7.5% i tribal quota khi India cozah sinin an ngah ve lo. Khi IFS, IPS officer khi no khi khi schedule tribe, schedule caste kha tlangparmi nih ngah tawn kha an ngah lo. Tunai khan kha kha ngah an tim cang. BJP acozah nih a rak bawm. An ngah ahcun Schedule tribe an ti, schedule tribe dirhmun an ngah ṭhan ahcun Meitei pawl nih khin tlangpar, Kuki, Paihte, Hmar pawl umnak vialte khi an, an ram khi an chuh ṭhan khawh, an lak ṭhan khawh, an cawk khawh mu. Tu khi an cawk khawh lo. Kha kha India ram Supreme Court nih khin a tipiu dengmang cang. Cucu an duh lo i buainak a rak chuakmi a si. Meitei pawl nih an hmuh ning ahcun Thahdo Kuki Hmar Paihte vialte kha Burmese, Burma immigrant an ti. Cu caw win yau la tu. An nih Kuki Thahdo Paihte pawl nih kum 300 400 kan um cangmi kan ram a si ve. Kan khua kan ram a si ve ti kha an buainak a thoknak cu a si. Cun vanchiat ah central ah BJP a cozah kha si. Hindu a sun yau maw Modi te. Cun Manipur ah tu Biren Singh Biren Singh Wanji Chuk Chief Minister khi Hindu BJP cozah si si ṭhiamṭhiam. Kha tikah khan Hindu le Khrihfa deuh cun mi pianhta le ṭawngpawta deuh khatin buainak a thok i aa tampi an thi cang i a buai ngaingai. Mizoram cu direct in an tel lo. Asinain he Kuki Thahdo Paihte pawl tlangparmi kha Mizoram ah thawng tampi an rak lut i kha tikah buainak tampi um. Mah kha ka chim khawhmi a si. Ka lawm. Sisi, kan i lawm tuk. Si kan bia van sau pah cang le donghnak lei kam ah kan kal cang lai. Pu Thawng na share mi a um maw tiin. Dr. Bawi ka lawm a um ti lo. Ṭha ṭha bang kan ruah lawm tuk. Siseh, US Chin Coalition zong cu Vaurawng hna hin voikhat cu rak ṭhu ṭhan te kho law kha kha hlan bantuk khan nan cawlcangh nan rianṭuannak zong kha atu ah kan miphun mipi lungrualnak hi biapi tukmi si i lungrualnak ṭanrualnak atu kha bantuk cawlcanghnak ve raldohṭinak kongkau siseh caan remcang ah Vaurawng ah khan rak ṭhu ding in kan kan rak kan timlam piak kho te kan duh ko hnga. Si. Ka rak chim lai maw ka lawm. Si si. Van chim duh ta mi na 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 nei mi um ti maw nangmah likap in? A um ti lo. Tampi nan kal hal i ka let khawhmi zong a um i ka let khawh lomi zong tampi um. Mitu an bia a dung bik i chimmi kha a biapi ngai ko. Hi dothlennak kan tuah lio ah hin kanmah Chinmi lungrualnak maw khai khi tlau lo tein kan kan tuah kha a ṭha. Cun tu tita maw tita taihpuai te hna zong cu kanmah lam zong kha he he tiah ral tuk in an, an rak tel ve ko kanmah kan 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 nau le CDF Hualngo ram pawl mu kan paruk an lawi i a dang tu kha zahan kha an kal ṭhan mu hitin kha FCNA he tuai in chim duhmi cu kha bantukin kan ram kan ram pawng a si lo ti bantuk i kan ruat ding a si ti lo. Chin ram cu kan ram a si. Cucaah cun Chin ram ah Kawl ralhrang lut lo ding cun CDF Tonzang a si zongah maw CDF Paletwa a si zongah kan ram pawng a si lo ti ding kha a si lo. Kan zaten kan lettuai kan do ding a si. Kha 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 mah bantuk thinlung kha kan ngeih ṭhan a hau te te kha ka hei bet duh ka hei chap duh mi si ka lawm. Siseh, si kan lawm. Si tuzan si kan biaruah mi thil tampi huap kau ngai in fiang a fian khawh vial tiang cu na kan fian khawh ngai le kan i lawm. Si cu vial cu tuzan cu kan kan caan hmannak ka si ko lai i Genevieve namah donghnak kan khar piak ding namah ka van sawm lai tuzan ah si tangka van thomi si hna si hna si a kan zohtu a kan ngaitu nan rak cung zong ah kan i lawm. Kan ram dang pudu kan hi Dr. Ro Ding hi kan thazaang ngai ngai si. Ani bantuk kan sawm poh ah hin kan ti a kan timhpiak khawh amah zong tu ah ṭuanvo nganpi tu ah USCC timi ah khan chairman si US Chin Coalition timi kan pa le lawngte miphun dihlak huap in lungrualnak le ṭanrualnak lohma an si khawh tawk tein a ṭuan cuahmah mi an si cun amah zong kha atu NUG i foreign ramriang lei ah khan tu kha India lei pehtlaihnak khan ruanvo nganpi a nei mi a si zong kha kan van theih cio i kan dothlennak ca bochan ngaingai mi mipi cal pakhat a si upatnak zong kan pek kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta ka van tu Genevieve nama kut ah caan ka van chanh ne. Hello siseh ṭha bawi kan lawm. Si tuzaan zong vaurawng kanmah kan tlang aunak a hramthawk in dongh tiang kan zohpi kan telpi tu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu hi tlang kan aumi hi tita operation dirpinak caah tin tlang kan au i chawva in kutsamh tu nan dihlak cung zongah khan lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim si ka van duh le i hne i hne bu in chawva in ral do ṭi rih ko timi zong chim kan duh hna. Le bikin Dr. Bawi nih chim bangin tuzaan ah Dr. Rodinga hi ka hmun ah na kan telpi kan lawm tuk. Dr. Rodinga cu Zoom ah cun khat le khat le ka le khat le cun kan hmuh peng kan tong peng ko. Le tuzaan Vaurawng zong ah kan tong kho ṭhan i kan lawm tuk. Kan ram le miphun ca bochan awk tlak kan bochan tukmi pakhat na si bantukin Pathian nih lam in hruai sehlaw vawlei le camai zong ṭhatter sehlaw Pathian nih in umpi ko seh. Kan ram le miphun ca zong tampi na caan na pekmi bantuk na zeizong vialte na pekmi bantukin kan lawng upatnak kan na pek buin Pathian zong nih thluachuah in pek chin ko seh ti zong donghnak ah vun chim chih ka van duh. Le cun mah vial in khan kan caan kan donghter ko la thaizing tu ah. Jeremy chikkhat te. Oh. Hmuh le ka hmuh lo. Nai si yo khan Entertainer of the Year 2023 man in pek. Oh. Ah, sia kun van biak ta hna si mu. Hi Genevieve hi Tizap bak nangmah co ding bak mi na si. Se se keimah le Uva Lalmang kan pahnih nih kan ngami si. A tha tuk si zei poah khan i siang ngai in na thiamnak na aw na zai i ui lo tein kan kip ah sawmnak poah khan fawi tein na cohlan i cun na si khawh tawk kan miphun ram caah tu lio kan miphun ning pi in entertainment kan herh lio cam caan si. Zeicah cun mipi kan stress tuk lio a si caah hin entertain of the year 2023 COM nih an pekmi cu kan dihlak tein mu Vaurawng team zong ai lawm cemmi kan si lai. Kut run pek ta hna usih mu kan tein. Ka lawm tuk. Khi zong ka lawm tuk ve. Siwa cu ngam tampi kan nei. Siseh, Vaurawng ah ka lawmpi tu nan dihlak cung zongah ka lawm. Facebook live a zoh tu i a ka lawmpi tu nan dihlak cung zongah lawm tampi kan nei timi ka van chim buin kut thli buin mang ṭha chun ṭha kan ti hna la mu. Kan lawm mang ṭha law.